Shalom. Horas madihita di Bornginon, namar pungu di bagas coro ni tuhata, suang songoni nang di bagas tabe, di partangiyangata di Bornginon, tapasahat ma dirita nang todita tutuhata, asa taihuton partangiyangata, atong rak martangiyang mahita di bagasan rohat tabe. Martangiang mahita. Amen. Marede mahita. Sian roha-rohaku sadiri, songon nanidok disurati, akka batangaek na mangolu doma baor sian pamatang nina porsea diau, haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, naso kal jalana bonar, dia lohodo nagijang marroha, jala dipati bohodo naserep marroha. Alani ihu pangido hami tuho, sairamoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite tordim, asa uduk, serep, tobok jala burju rohanami diado panihalak saluhut. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Turpuk epistel di Partangyangata di Bornginon, ima natar surat di Parjamita bidu 10 mamukasian ayat 11-15 tajahama marsikap sorin songonon ma hatani debata molodung matultul takke di bahen manang ise jaladang di Garut babana, ikon mangasahon gogona maibana manalikon. Alai namarhasyakon habis taranido na dumenggan. Molo mamorgut ulok tagan sohona tabas, dang be marlaba hapadeani panubuti. Lomo roha ni pinggol ubege pakatayon ni halak na pistar. Alai bibir ni halak naoto mamodut ibana sadiri. Mula ni pakatayon ni pamangan na hautondo, jala ujung na hata lalain sabindo. Sai di padeak-deak halak naoto do hata-hatana, dang di boto jolmai manang aha na masa sogot. Tung ise mapabotohon tu ibana manang aha na masa dung salpu ibana. Hangaluton ni halak na oto mangalujai ibana sadiri, ala soliboto topoton na dalan tuhuta. Ido sahatna, martua do halak na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen.
Asini roha madihamu dohot dame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita hamuna akadongan nanihahulongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Hatani Tuhatta dihita di Borginon, tersurat ma di buku Evangelium Lukas biduna paduahon ayat 40 sada rodi ayat 52. Songonon ma didok disi tapai hutihut ma jala ganuk taon laudo natorasna tu Jerusalem marari raya Paskah. Jadi dung marumur ibana 12 tahun rap nakko donasida songon nasomal di pestai. Asa dung diraduti nasida aka ari rayai dinalau mulakina sida tinggal ma Yesus danaki di Jerusalem so pamotoan ne natorasna diripuna sida naung rap dohok dongan sauluran ibana. Jadi didalani nasida ma persadarian mangalului ibana di tonga-tonga ni akatodong dohok dongan dung sojupang nasida ibana mulak manasida tu Jerusalem lau mangalului ibana salpu tuluari dapuk nasida maibana dijoroi hudul-hudul di tonga-tonga ni aka guru tumangihon hata nasida huhut manukun-nukun tarhalomong bidu nasida ubege hatana dibain torus nirohana dot akka alusna mernida ibana songgot do rohana sida jala dipakulingi inanaima ibana buasa dibain ho songoni tu hami anaha berni do huahap hami dohot amangmo mangalului ho gabe didok matuna sida buasa pola luluam munau dang diboto hamu na patut au di bagasan bagas ni damang alai dang diatu sinasida hata na didok nai tunasida laos tua do ibana rab do nasida satu Nazaret jala mangoloi do ibana di nasida alai dipiop inanai do sudi namasai di bagasan rohana. Jadi lam ganda matorus ni rohani Yesus nang daging na lam dihalomohon debata nang jolma ibana ora nido saha ne turpukta akadongan nani haulongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus molo tapai hutihu do turpuktaon tarsongon na marningot hita tubona pasugit ditiki masa Natal. Apalagi songon na daw gereja sian jabuna rapak borhak ma sia jabuna bi natoras doho ya nakon mernatal dung saha di namar natal di gereja totuna gabe olo do terpisah ndak danaki doho natoras
Uluru hudulan na beda di bain. Kada dana sekolah minggu di son, na toras di son. Jadi dung amen terlulu-lulu do na torasi. Ini gelekku, ibere kau gelekku. Ina tu kadongan. Mulu so ibereng liling itu dia do nuangi. Inna rubani. Bahkan siajabu pe olodo di dokyan. Molo anon lau mula di bituni garejai mahu pai mahoda ninna sesi mana toras nei pai mai mahon olodo lau lupa na toras nei lau huduli bana isom mahu pai ma habe ngamerjajihian ni bituni gareja persiamun pai mona isidak danahi pai mahon ni dia do mauin na tangis jadi boy do masai hola songoni pe taingot ditiki di mana pasugit kita molo na parbona pasugit ate na di hutan do pehya magudangan na mangabu sesaon ngasongon na mabiar kuatir ini do gelekku na tu dia do laon waeng ninna apalagi mamar pesta tu hutani halak na asing ibuan anak kon hape marmiami do akadongan na ilului dang geradamot hape na ijabuni na buruna do dang arong do petong handphone dang arong do pebui mar komunikasi songon noengo dang mula saborgin anggoi bu sesau do makna do bapak na ijabu turpukta di bagasan partikian na tersongoni do kamangakainang. Jadi nang nasoradot si Maria do si Yusuf. Jadi ulul si patam mulut tajah turpukon ay nasui radot do hara geleng na inna. Uludui ijaha turpukon pai pasobu-sobu do 12 tahun do pe umur na inna. Hape molo di bangsa Israel molo nunga 12 tahun ngadianggapon bisa mempertanggungjawabkan dirinya sendiri meradupun debata. Molohita boy malua paling saotik marumur imana merguru malua 15 tahun plus dan minus. Jadi nang medalani 16 tahun nama merguru me 1 tahun gabi 16 tahun pul gabi di palua mai naik sidi dianggap dewasa di dalam haporsionna alem molo halak Yahudi di hati hai 12 tahun orang yang sudah berumur 12 tahun ngaboi bedi wanon tu bagas joro jala dihitung dia mampu mangihuton akka panuturion di bagas coroi wasa mampu 12 tahun dope ala diajari natorasna di Javu nang dahonon ni turpuk tahun tu kita na parjolo rumah adalah sekolah pendidikan agama pertama dan selama-lamanya. Jabutai ima sada sekolah jurusan agama, pendidikan agama. Dan pola nasai ikon ajaratan nasidasian kejadian sampai tuyah wahyu sada-sada letterlet dan pola. Alai dijabuma nasida diajari mulaulaon makatai marparange bersikap diajari manasida disi jala dianggap sudah mampu menghadapi apa yang terjadi di bagas coro. Jadi alanima di bagas turpuk tahun nang yodol tu hitang asa tapargunahon bagas tabi gak bisa ada inganan persauran pendidikan agama Kristen.
Hudok kenaking dan pola naik letter tak ajari sian kejadian sampai wahyu. Alai di sido tak ajari akan pinopari matu pahon na dinggan tungoluna. Jadi tertarida doi. Husuruma ninhamu akka mga kainang martangiang berguru malua nari sabtui. So to manang nahay dokon. Ayah do tanya aku konaki. Ya do hiya jario mai jebu. Enggak pernah mang. Dia jari apa? Enggak pernah mang. Ngakalas piye hopang masa dia umurmu 10 tahun na mamang. Dang atu si Omar tangiang. Daw. Dakya Omar tangiang. Mangape nang martangi ako. Daw ngamang. Inna. Molo tapatudo si dohot nuaingon. Dohot turpuk tahun. Dohot zaman na nga sangat jauh. Zaman saunari itu zaman ni Yesus. Sangat jauh ketinggalan. Boy doy masa. Alay adong dotong nasangonon dang ibo to makatahon tangyang na. Alay baga saruhana boy mana martangyang. Amri. Boy alay yang goy na husukuni martahyar ho martangyang dakyamang. Mangape dakya. Kaya sekolah minggu ya amang. Ngikuti doa di situ pernah juga amang. Alay dang maju memang tujulo. Baso binoto manang naaha di dokon. Akka mengakai na. Jali sada pukulan dui nang dihami akka perhala doon. Apalagi mapadidana. Bana wado tutuin na roha. Alay binereng matutumu se tupudi. Na dia dunay ngomak nyon na roha. Oh asosiat tong marminggu. Na dia do bafana. No to daksia marminggu. Dakya pertangyangan. Apalagi tuak kaparsauran na marhaba diaw songono. Oh, na pantas do ibana songonin na roha. Di sima boy berengot tadang na pola na naing menghakimi orang kita alay naing tabatuduhon data tabereng di si masa do pe songoni aladang diajari di bagas. Alayang ko Jesus itur tarpalua do ibana. Ayana ni debata do ibana molonita boy do tong tado kosong ni. Alay ditiki umur 12 tahun dia sudah dewasa dalam menghadapi tentang firman Tuhan. Multabereng dong tanunur homuse diturpuk tahun. Dina di jalahan ni inana dohot amang na ibana. Jepana sida ibana di bagas joro hudul-hudul. Jala marpanukun. Jala dialusi ibana tong. Ima akka alus maneng akka suku-sukun ni akka siboto surat di si. Jadi mulut tabayakon ni noaing iso makasih tua pedita kasih boto surat akka malim. Isi may mana hudul-hudul umur 12 tahun sambil diskusi. Wah, ala diboto hata ni debata, ala diajari ibana, taringo tu hata ni debata. Nuaingon nama sakamang kenang, aha nama bahkan dilawak-lawahi nama. Kapan Yesus mati? Pernah rupanya Yesus matiin? Dilawak-lawahi kedanahi. Aladang diajari bertata krama di tonga-tonga ni bagasna. Imana boy tabereng namang iyong muse di bagasa turpukta di do Jesus do di sing. Tu na toras nai basa luluam wow. Ay napatuk doau di bagas ni debata. Di bagas ni damang. Jadi maing dohonon na di bagasa turpuk tahun. Do ma di bagas joro marmeami akada danahi. Dang na di dokon bagas joro langsung di gereja Jerujon daw.
Di bagas joro labatanna di bagas ni debata labatanna tu zaman nuaingon. Baiklah anak-anak itu akada danahi marparsaorat di bagas hata ni debata manang di dia pe imana maringana. Manang di dia pe ibana maringana. Nuaing namasa secara fisik majolo tahatai ala di luar pandemi maju akka kamang mulut bilangi do akan apa so bulung taman sekolah minggu tai adong do mar 150 anak sekolah minggu di Jerujon mulu di tiki Natal alai mulu dang adong benatal hola 50 do naroi beribadah songoni do nang di live streaming. Nah kebetulan do memang udah ketugur sekolah minggu. Kalau kita sekolah minggu lah streaming harus di absen. Jadi ditulis surat tonakan atau rasnai di komentar naik warna hadir saya misalnya yang sering datang Anugrah, Lisia, doa kalak asing Moses, terus surat sih hadir baru pe itor adong 20 tulu ganuk minggu namangi huton ibadah anggo suarongi 5 do si patama asiro hama mereng si Jesion doho si ado guarnian cerenai ibotona si gihon mulai pagi-pagi jam 7 bahkan jam monom ibana do perjulu maduk-duk jabu amang lao mabaharilun live streaming HP namangi huton 5 kadang-kadang idok dah sida mang kita lanjut dah ini inna HP ro akka perhalado di tiki masa pandemi asaboy live streaming itu horma peralatan tiki tor 10 juta narhinoni tatuhor HP namangi huton innamu 5 halak kami pina marjamita maneng guru sekolah minggu apa dua mangonin alai melihat di Tuhan dong dibahen daftar hadir baitur marruan harwa adong do pina songoni ikon adong do daftar hadiri asa songon natarida goarna naneng dohonon na di bagasan tikion tu hita Yesus mengatakan bahasa luluamu au aina patut tuau di bagas joro ni debata jadi neng dohonon na tuhita ima akayanakon ni debata ikom merparsaurat do terus menerus di bagas ni debata hita pe songonima ayak kayanakon ni Tuhan taido hita sai olo mahita manangihon hata ni debata bahkan manukun taringot tu hata ni debata unang may layla arong do halubian ni huria na baru bakiti hubereng lapolau do konuria hai ada pertanyaan langsung mertuju nih baru muse mulai dokon siapa yang bersedia membaca ayat ini langsung mertuju deh coba majoli garita HKBP Jeruju Isanaw majaha ayat. Sudi longang ayah amang benditin. Ang pertanyaan dangarong pertanyaan. So ni mana po sebelum teh tiki PA habi. PAD ada pertanyaan adik-adik dangarong. Gak ada gara amang. Ya ngau bo Tuhan muasa tok do mula niku mah. Ala dangarong pola tubuh harua di bagasa rohana ingin mengetahui, ingin merpempanjang pembicaraan ini. Alai anggo Yesus akan namian di bagas soroi ikon adong do diskusi taringot hata ni debata. Mula adongan no sajami tahun suku-sukun roh hamontong tuau. Unang mula hamu kosong soni ay waro tutui. Iro amangi sono naking sono maralo tuau rasa. Abe la songoni maturusi sepanjang pernguluan na semaralo ibaga sarohana
dang pasurasa naking na pinasahan ni padiday na pinasahan ni situay alay nang disukun akhirna sosongoni may mana marminggu be besi gurang nasopas gebin nama dang marminggu be mana muse mangihut ala dang adong disukun. Jadi marhiti-hiti terbuktaon mari terus belajar tentang firman Tuhan di bagasan ngoluta. Nah mangihut di bagasan perngoluan keluarga. Perngoluan ni keluarga. Nah toras memang sememperhati hodo ima perngoluan ni perdagingonon. Saya gumudang dopi. Buado nanggel lekon. Marsahi do, hipas do, apalagi masa pandemi, dausian hita, baru naik pahopuku, baru naik anakku di Jakarta, di Papua, di Medan, di San, baru naik. Sutung medebu main nutu parsahi to. Si perdagingan nading gadoi, kamang kainang. Alai porsi amahita. Mulu sahape tu bagasa pernguluan ni Zolma ima parsahiton sebenarnya naneng dohonon na asalam jonok tu debata ale porsia mahita akka naumian di bagas joro ni debata di sarihot debata doi songon Jesus na king tuluari leleng na sadie mana mangan hita majolo tuluari opatari naking di marjolo kan ibagas ni di Nazaret ilului itu bagas di keluargana dang adong sada persadarian dungi muse lama ala itu Jerusalem merdalam muse halahi sedililing nai baru tuluari muse di nama ngalului nasida baru pe Jepang mangan do Jesus mangan minum do minum alay na toras na di bikri mana sediro na mangan ni idiro na yung modomi marsahi don wangi alay tapapos marohata orang anak-anak yang sudah di dalam kerajaan Allah jala diulahon hata ni debata diulahon na tikos di bagasang ngoluna hobar tu hata ni Tuhani disarihot Tuhani do ngoluni alem molo kahajahatod do diula akan asuding gado diula di pangaratoanna wajar mahita kuatir alem molo akan nauli na ding gado hatani di bataro mar persaura di bagasan muluna di bagasan hatana di bagasan parangena totu di sarihon Tuhan idoi di gonggomi Tuhan idoi jadi akan atoras hita di son gumudang mahita mapasarihon ima hal-hal rohania partod diyo unang pola kuatir hita di perdagingoni karena margeleng tangiakon tu Tuhani dirado ti Tuhani doi pamatangna dirado ti Tuhani doi ima todina dingoluna totu jadi aka natoras ibu atau ayah di rumah menjadi ayah yang baik maparohahon partodion na terlumobi dohot perdagingonna mangaraduti keluarga asahi pasipas namangiu mamuse di ujung ni turpukta dong didok Jesus muruk do naking makna na perjului pasa pola didokon bah sabay nom sonon Tuhami berni do huap hami do amangmu mga luluiho do Jesus bahasa pola luluam mau dang diboto hamu patut au di bagas ni damang dang pola dia lusi inanaino ni kadang-kadang di tengah-tengah ni keluarga olo ribut nadinggan do didokon anak naon nadinggan do tong naidok ni natoras naon alaina beda do posisina beda carana beda metodena
Alayolo berkelas kepala. Hidupku. Ada sono do benomo, roh ma anak oma na. Sono do benomo, roh mana mesti. Dang sono do ma sama-sama benar. Alayong ngajolo jogol aro kordon rukungna. Mana yang gabi songonna menarik rak makatai. Alay molulung nga adulat tong. Bana patut doi. Paingoton ni natoras. Alay moluna dengga do pediula. Nauli do pediula. Misalnya mula masang gereja ni bana jam 10.2 borgin. Apa na isuru paditay do ibana, manang isuru perhala do ibana, arok siyang katon. Ala Natal ba marsugot. Alay holan sa ijabu. Ay nasa dia do, dang sa gereja do ma. Ay na isuru pandita do nagkisososo ni suru dak pasti. Dak sa gereja ho. Dang yakin ako sa gereja ho. Dang mukid jang 12 pamulahon ni padita ho. Do aka pangulay. Ninna. Gabi melos may mana. Isuru padita pe mana. Ang nang bojo amamang ninna. Anong muro omakku. Dok bapakku ninna. Boy demasa. Alay di bangga sa turbog taon di pahusor-husor si Maria do di baga sa rohana na pinasahan nay. Dang gabe di pertentak ko ni banay. Dang iboto ho. Ngatulwari ho hulului. Dangin na. Dang iboto ho. Ngabusi sa unaw. Nga bernit. Bahkan nunga gabe lola ulauku. Apalagi nuaingon akan napikaw negeri. Tiba-tiba mengalului geleng tulwari. Mago. Dan ipabuat tu kantor pasti hona uhum may di kantor na. Alayon dang idokot songoni. Ipahusor-husor do. Ini mungkin Omma hata maneng omma firman ni debata na sopola di hatahon tuau alay iko kwatusi. Ikon hubung oto. Boy doy masa di bagasa pergumulan ni keluarga. Nah boy tapi sahon sampai sekarang. Tapi yakinlah Tuhan pasti mempunyai rencana. Pasti mempunyai yang terbaik di tengah-tengah keluarga. Unang mandili. Unang mundur. Teruslah perbaharui dan bersyukur maka tai dok debata. Berenung dok debata. Alusan na doi. Lam tatu sima anon. Maulah berenung. Dileom ma bermeditasi doh Tuhani. Bano Tuhan. Lehon waktu tu Tuhani. Mangalusi. Adang itor tatangyakon lihat jo diaur jebu. Itor arong jebu. Tidak. Pasti Tuhan memberi suatu perenungan yang tinggi. Suatu metode-metode merhitapi pikiran. Gawiadongi. Manang adong akasita-sita tidak dana. Adong akasita-sita ni kanatoras. Nah so tercapai do pensionari. Bersyukurlah. Do komatu Tuhan. Iradutanmu doa Tuhan. Dak palwasom mau maila. Dang palwasom mau sosongonon. Leonomu do diau gugu. Leonomu do diau nang las ngeroha. Tuhan pasti akan memberikan. Alaise namian tinggal di bagas joro nih debata. Bagas joro bukan artinya gedungnya. Alai akan mangulahon lomone rohana. Mangulahon hatana. Say nasari honondi Tuhan indui. Bergumulkanlah, berdoalah. Maka taima doa Tuhani. Amin. Martangi yang mahita. Tuhan Jehovah debata amanami. Nungga hubigi hami hatam. Nabuy huputiki hami. Parangehono nami di tonga-tonga ningulu nami. Songon keluarga Kristen. Totuna ikon ha Kristenon do.
mian di bagas nami be. Jala di sima hami marsiajar nagumudang taringotu hatam marhite-hite natoras marhite-hite akan natumua lam tangma natumuai lam mamora ma akan naposoi taringot tuhatam jala parangohonon namai dingoluna siganopari gabi akan napatu pahon barita nauli di dia pe bana mulaulaon di dia pe bana maringanan nah huboto hamisian hatam sari honom mudo akka yanakom ganu pari ganu tikir jalana tapar honom mudo sian nasida parsahidon nang permaraan semaruham Tuhan ido nahu begi hamisian hatam molo songon natoras sami di bagas nami naing magabe pangajari hami sian hata sian pangalaho sian angkap ulaun nami alamian hami di harajaume Tuhan Jehovah di bata amanami perbadiai mahami marhite todim asa tuk hami maparangehon hatam marhite Yesus Kristus Tuhan nami asima roham dehami amin maridde mahita Jehovah para sirohana sumurung namarha bangsa di Ganua Gijang marula-hulak kami ali Tuhan pasahaton hamalatian ni rohanami tu depan menabadiai lala kami tutu asih dohot dengan ibasam nasai mangaramoti daging dohot to dinami bui kami marhai pasom sa tikyon jelabui kami marparsaoran dohot ho di bagasan pertanyaan nami di bagasan Borminon moliat madiho ale Tuhan mungabe tutu kubege kami hatam nau pinatol hasmina posomi se pasu-pasuhon mei bagasan pikiran nang rohanami lopokon mayali Tuhan asa huat tusi kami i Tuhan jalaboi hula kami di bagasan ngulu nami terlumui matutu di paingot ho kami merhite hatam nabadiai di kami songon natoras asa hu hula kami tutu tugas nami songon natoras wakayana kon nami jalabay non nami matutu bagas nami i lebih bagas persiajaran na perjolo di hatami jala unang marisuang ali Tuhan akatiki nami hubay kami parohai jala perbisuki mahami natoras ali Tuhan dinalao mengajari enakon nami di bagas nami be
Jala lehon matutu roha haolon dia kaya nakon nami dia kahata na badia dia kahata nasehat Tuhan na dipasahat kami akan natoras tu nasida pasu-pasu mayali Tuhan asanggiat gabi akaya nakon na mabiar tuho mang na didia penasida Tuhan mang na tu dia pe mangalaka na pos marohan nami na hodo toktong madongani nasida dia ka parsiajaran nasida B nang dia ka ulaw nasida B na padaon mudo siya nasida akamara nang akka parsahiton pe jala homa toktong dipuji nasida disadok mudu nasida Allah boto hami doli Tuhan sian hodo saluhutna na dong dingulu nami jala homa na marsangap ali Tuhan disadok mudu nami ali Tuhan dihami akan natoras itu pasu-pasu mahami diaka ulon nami be mang nadidia pi Tuhan ulaw na maragam ng pinasahat mi Tuhami pasu-pasu mayali Tuhan jala margunay gunahok kami upake hami dinalaw pature-ture akaya nakon nami be jala boy upake hami Tuhan law pature nasida na huhut hami ali Tuhan dinalaw mamuji pasangap ho ali Tuhan ibagasan tikyon pasaton nami do tutu sude karuas ni huriami mang nadidia penwaeng na dohot manghuton pertanyanan manang nasodohot ali Tuhan na mungkin akala ni ulaon dot akan asing alay na pos dorohan nami Tuhan na masihol do sude ruas mi ali Tuhan na masihol do hami lau tumangihon hatami lani lehon matututiki na lehet ali Tuhan dihami saluhutna law marsaor dohot ho di bagas doromon ali Tuhan di bagasan tikyon nunga be hubegi hami hubere kami nunga lamorunian akka mengena terpapar alani pandemi ali Tuhan pandemi COVID-19 sia alai unang alang asin rohami ali Tuhan seleon matutu aka hahipason dihami saluhutna jala unang benyan adong aka gelombang-gelombang nagabe memuncak muse di korban-korban terpapar ali Tuhan alani COVID-19 siai jala ajari hami toktong majamoton hahipason nami mangihuton toktong Tuhan protokol kesehatan nih asa anggia Tuhan madaw sahitisian hami saluhutna jala akka di akka perekonomian pe pasu-pasu ma hami saluhutna molotung adong dopena negabi korban alani keadaani Tuhan patuduhon ma tunasida akka dalani ngolu jala boy nian nasida lao madalani saluhutna di bagasan las ni roha ala naung di patuduhokod nasida Tuhan pasu-pasumi ali Tuhan di bagasan tikyon buat kami tangyang nami secara khusus Tuhan aka tuas mina di bagasan parsahiton dope khususna tu amang situa ceha purba amang storus nang inang nyanyo tajulu guru turnip nang yanakon nami Tuhan sejauh kalit suaksongoni ali Tuhan naso boy hugwari hami naso Tuhan mang nadidia nasida molotung di bagasan parsahiton homa Tuhan nama masu-masu aka ubat aka si panganon si inumon nasahat pematang nasida asa anggiat ali Tuhan boy makoron hahipason ni nasida jala boy marlas ni roha ali Tuhan dinama muji pasangap guar munabadiai jala ke keluarga pe pasu-pasu ma satoktong di bagasan holong nasida dinalau pature-ture amanami inanami nang yanakon nami ali Tuhan di bagasan tikyon toktong do banon nami tangamunabadiai ake yanakon nami di bagasan aka persikolaan
mengabe mulai tatap muka ali Tuhan, si roham pasu-pasu ma keadaannya ali Tuhan. Jalaboy akan aku nami manghitung persejarani di bagasan lasmi roha. Nang saluhut na pihak kapangajari lehon tong hahipason dohot bisuk nasian hoy. Jalaboy na sida mengajari anak ko nami di bagasan bisuk nasian hoy. Jala tercapai Tuhan akka cita-citanya anak ko nami obar tuasi ni roham. Suaksong nima li Tuhan di pamarita nami natoktong Tuhan mamadimu-dimun bangso namion. Leon matoktong bisuk nasian hoy dina mangaradoti akka naporlu Tuhan di negara namion. Tungadokpe akka hamolon dia dopi nasida let ho matoktong di pangasahon nasida di sadok pulau nasida jalaboy mardalan dohok denggan ali Tuhan. Song-song lima di sekitar namion ali Tuhan akka dengan nami otok pasatun nami asahoma nama masu-masu nasida dia kaulaon nang keluarga nasida pe jala damai mi ale Tuhan namian diganup kami jala mardame sona kami ale Tuhan dina mamuji pasangap ho di gereja namion ale Tuhan suat songonima nang amanami pendeta nami Tuhan na tinggal di son tong do pasaton nami tutang amuna badiai do keluarga pe asanggia di bagasan haipason nasida ale Tuhan dan ngadong menangah HP na mga bati pelayanan nasida sigan pari. Ali Tuhan perdosa na gudang dohami dabadia doang doho. Sesama dosa namin na gudangi asa unang alani pangabati dia kapasu-pasu na nispasatong malupi Tuhan. Pematuhan tangyang pangiduan namin na usabon hami walang meriti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amen. Tapasada rohata martangyang mahinta. Pinuji pinasanga magwarmu amang perdengan basa na marhuas hudiban magijang. Alaw pasatami hamuliton namin tutok Tuhan. Ujalo hami mahayipason ni pamatang rohanak pikiran. Boy hay maras ni roha law mamuji pasanga pungwarmu na badiyay di bagas surmon. Ima na mangulahon pertangyang salisa minggu na pinatupan ni huriami. Mauliate madiho Tuhan, suang-songon nido petok-tok Tuhan, diaka ruasmi. Ima na mengikuti live streaming, na saboy rap dohot kami totok tuho Tuhan, tuhodo pasaton namin na sila sa luhut, ramoti jala parbadiay, maulo di baga sa parsahito dotok Tuhan, ramoti mapamatang na siday, asa tumibu marlas ni roh harapok kami di baga suromot Tuhan, dinalaw mamuji pasangap guar mo na badiay. Di sot totok Tuhan, bonon namin do peto di tangyang nami, ima amang situa ceha purba situa amang sitorus nyonya hutajulu baru turnip soksongoni na posomi Jisrael si manung kalit pasahaton namin tok salu na Tuhan jamay mapamatang nasida unang bayan say gali pamatang na Tuhan asa marhaba dia amay mamuji pasangap guar mo na badie suang-songoni do Tuhan di keluarga nami sa luhut manang di dia pemaringanan pasahaton namin utok Tuhan ramoti parbadiay may tunglobi apala di tikyo Tuhan ima dina namasay lungundo tahe di man diala COVID-19 on gudang do nagali pamatang na Tuhan di na makarapon akka pangurupya mo do totok kami totok Tuhan ison ali Tuhan pasaton namin ma todi roh anak pamatang nami
jagai kami Tuhan, ima terlalu bidiakap penyakit na masas ditikyon, pasautor namin terlalu ima padita namin Tuhan. Suang soni salut akaruas ni uriami di lingkungan namin padaw may sanak katahay-tahay kana sodinggan. Tuang soni diak ka lingkungan nami, diak ka tempat tinggal nami Tuhan, jagai kami. Padaw makanak na sumarlumunir roh hasyak kami Tuhan. Suang soni Tuhan akan na si jaman di tangan nami Tuhan, akka parnulaw nami, parbadiay may, pargugoy mahami Tuhan di na mangulahuni, asang giat tayo margugo mangulahuni, do marlas ni roha di akka keluarga nami. Suang soni Tuhan, mulai sa namet-met sa ito na magudang, pasahat to namin lututok to Tuhan, ima mulai sa na sekolah minggu, ramoti manasida Tuhan, pada wakaparsahiton suaksonia ka remaja Tuhan pada may kapikiran nak kanaolo madohoti akan naso suman Tuhan dia kadongan na asa gabi jol manahase atu jolanon na malo pasangapon na toras na terlumuy pasangapok ko Tuhan suang-songoni dia akan kuliah Tuhan urupi manasida urupi akka pamikiran na Tuhan di menyelesaikan sekolah na Tuhan suang-songoni dia akan naposomi aka naunga nungaro akarokap sito di Tuhan patudu ma aka sirokat nito di nasida asa tututibu mamuka marumah tangga nasida jadi ope Tuhan di pala ditikyon pasal tahun nami tutuk tuho pamaretta nami Tuhan ima din namang mangulahon akaulaw di negara namion suang-songoni dia akan akes akan na tim kesehatan ni mana menjaga mengubati dia kana hona kopi Tuhan ramo ti matotok pemerintah san name satu na tibo Tuhan asa toktong marlas ni roa hami ima di parngulon nami si ganung pari Omma Tuhan tang yang nai marita na Yesus Kristus Tuhan nami amen. martangiang mahita ali debata amanami na di banua gijang hodong harorwan ni salut selehon-lehon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus hu pasat hami siyan na dalihong mitu hami pelian nami tuho say jalo may gebe ua na husus di jolong
Pasu-pasu may jalan ramoti ya sa parhasyang hami pilianon. Patibulhon harajom mo itong atongan ni huriam. Doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Asalam tadahami gudang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir hami madok mo liate tu ho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen rap hita mangido di tangiang aliyama nami. Aliyama nami dadi banua gijang. Say pinorbadia magwarmo. Say Roma harajom. Si saut malomaroham di botongon selmara gijang. Leo matuhami serohang luan siapari. Sesama dosa nami sompanesa nami. Di dosa deyongan namar dosa tuhami. Unang hami tu iyo tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay horna punah harajaon. Dot hagugun. Rodi hasangapon saliling nililingna. Amen. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata amanta. Dohot parsauran ni tod di purbadia mana mga ramoti. Dohot na mamasu-masu hamu saluhutna. Oras madihita.